Saib hnub no rov qab uas tau los ntsib nej, hnub no peb tuaj mus caum kauv na. No peb yog rau leej peb tawm tuaj mus caum kauv na. Zoo siab thiab nej sawv daws, nej sawv daws uas nrog peb mus caum seb ib pliag saum no caum puas laib li cas na. Soj qab saib nrog peb sib caum pais seb ib pliag saum no pem tsa kauv seb puas laib li cas na. Ub, lawv kab ntoo pem ntshe tsis nyob yog. Pais tam sim no lawm, peb pais tsa kauv tam sim no lawm. Rau peb pais seb tsa puas laib li cas. Sim no ces peb twb tuaj txog puag pem roob no lawm. Ces tuaj txog pem roob pem lawv cov teb nyom pem no. Txog pem lawv cov teb nyom pem tshav nyuj. Nyuj los cov no, cov ntshai heev thiab. Sim no ces aub tsa kiag, aub tsa kiag tom sab tid tab sis mas deb lawm. Aub tsa kuv tom no. Tsis hnov aub caum li, yog aub ua cas ub? Puas hnov, tsis hnov aub caum li, yog ua li cas ub? Ces pem saum no peb tsa cas lawm. Kaum yeej los pw pem no lawm ces lawv tseem los ua sab pem no seb ua puas laib. Ces peb tseem los so noj su tom no. Los so noj su tom no ces rov qab los nyob no tos seb tsa puas laib li cas. Ces ntawm no peb caum ib pliag saum no seb ua cas lawm, seb caum puas laib. Lawv tseem rov qab coj aub pem tsa. Nim no peb tsa los tid kiag. Ua, neb ob tug tim nej yog neb tos cas? Dhia los yus los phoom nkawd tseem tsis muaj kam ntsis tua. Dhau puag tod. Nkaum ntawd yawg tsa ntawd twb dhia los yog phoom yawg. Kuv nyob tim no ntsia ces twb yog luag phoom kiag, phoom yawg pais tsa. Lawv es tub tsis coob nyob tib txoj kev nrad cas. Dhau hab tod. Lawv cov nram kev tsheb no xyov lawv tos lawv li cas li, kauv dhia kiag ntawm daim teb nyom do do no sab tod. Kuv tuaj tim no ntsia ces koj tseem mos mos cov hav nroj xwb ces tos nco ces koj twb feeb hlo na. Ua nrad. Peb caug los pab yug pais txais tua puag nrad. Pais tua puag nrad ces pais xauj seb ib cas na. Tua ua ib teg nrad na. Mus rau puag tom npawg Zeb daim teb qos tod los. Tua tib dag deb na hauv ntsis phom no. Rab ntawd ntov nkaus suab cuaj xwb ntag, ib phau no. Tau ntiv, yawg Nplooj los. Los leej twg? Mas sib saib nrog peb pais na, pais seb puas khwv. Yog dhia mus, dhia yog li cas yog tsis mus tos lawm. Rab ntawd mas kuv yeej tias suab cuaj li. Khwv, yog mloog ua khwv puag tod na. Yog kwv suab cuaj rab yeeb nkab xwb. Kuv tias xyov cas yog ho tawv tas npaum tua rab yeeb nkab suab cuaj. Cas suab cuaj peb twb sib ntsib kiag. Txog tom pab yawg tom no mus saib tua ib tug loj lawm. Tsis dhia taug kev rau pab yawg tua xwb los. Nphoo no kuv nram no. Ua, yam me quav los. Laib kiag na tab sis mas tsis loj, tsis loj heev. Koj ceev kawg nkaus, yawg tua laib yawg no kiag ntag, dhia los ncaj yawg tas tas. No ngaib tsis ngaib yog. Rau rab no xyuas, rab lauj kaub no xyuas. Kuv pom daj pleg tawm plaws ntawd, kuv pom daj pleg ua ib nyuag, muab daj phom piv piv kiag plaub ces tawm plaws ntawd. Koj cia li tua ntawd kiag na. Tawm plaws ntawm qhov kaj ntawd koj tua ntawd. Yog. Twb qw ob yawg kom ob yawg los tos puag nram no. Lub kaub mas. Ua cas tsis ua cas, tsuav tau lawm. Khuam qhov no peb ua ib hnub ntag ho. Lub koj nkag nplho hauv thiab los? Lub yas lub kaub txhob nkag nplho hauv thiab, tuag ncaj tas tas. No ces peb coob kawg nkaus li, mus tas ces peb tuaj rau leej, tab sis mas peb sib hu sib hu sib hu xov tooj ces coob coob tas zog lawm, peb sib hu xov tooj ces tuaj coob coob ces peb mam tuaj muab puav laib tua ntawm hav dej no. Muab puav tua laib kiag ntawm hav dej no ntag. Peb muaj 10 tawm leej nkaus, tus nyuam thav kauv me ais. Me thiab loj los xam maj khis rau sawv daws noj ib pluag. Sim no ces yuav muab faib, yuav muab luas ces muab faib. Zoo qhov kuv coj kuv tus raws ntxiv. Coj qhov coj kuv tus raws ntxiv ob tug raws. Ob yog ob los tsis keej ib yam nkaus thiab, muag ntheev ces plam yuav plam tas nrho. Koj niam tau dej pem, ob tug aub los muab tsis laib pem thiab. Twb xav qhov zaum no ces ntshe tsis khw li ntag no. Qhov nws plam plam, nws teb los nrhiav kiag ib thaj tsam ntawd ces nws muab tsis laib heev. Yog tus dub dub, tus muag tas es. Tus los muab kauv dhia puag saum yog ntsis nroj, tsis siab rau plaws, kauv tseem nyob pem. Yog tus pais tsa ua ntej tab sis yog pais ua ntej, yog pais ceeb kauv yog cia li ya plaws lawm. Tib teg khiav nkaum tod ces nws tib cuam zaj saum hav nroj rau plaws sab tod, nws mam qab los mos pem, thiaj los ntawm kuv ces kuv pom nroj ces tso nto, tsis pom tus kauv, yog pom kuv tua ib phom pem. Ces laj kiag cov quav nroj mos mos xwb ho tab sis qhov uas tsa laib nkaus ces tsa laib nkaus tom uas qhov teb lawv khawb qos es ntawd tom ntej tom cov niag hav uas kas mas tod, tom twb los tom kuv kiag lawm tab sis mas nws ho tsis dhia los tim kuv thiab no. Ces nws cia li rov qab los nphos ntawd rau ntawm qab niag uas kawg nkaus ntawm qab niag lawv khawb qos kawg nkaus ntawd ces Ces twb los yuav tawm tom kuv tab sis mas ho tsis tawm ces lem hlias rov qab ua tod ces, lem hlias rov qab ua tod ces cia li tus yees los tom neb ces pom hav ntoo thiab hav qos ntoo tooj zog los pais ces twb yuav luag muab yim paj lis luav tod. Tawg tsis tshua nyuaj ho. Tus kauv yog tsis ua tiag tiag mus no tsis tau noj. Tej nej npaj yuav. Muab pob ntseg quav npho txij cas ces txiav txij ntawd kiag ntag. Muab lub pob ntseg quav npho ces pob ntseg txij cas txiav txij ntawd kiag. Txhob muab neb los tos no ces dim li ho nqis nram dej loj lawm ho tus kauv no. Nqis dej kiag os. Tsis laib li thiab tsaus ntuj peb. 2 moos tawm. 3 mus 30. Yog tus aub no los tsis kav ua tau tas zog thiab ua ib hnub no ntag, tus aub no na caum ntev kawg nkaus li thiab ntag. Twb yog ntawd tus ntag, no hu ua Qha na. Yog no ua ib hnub no. Aub twm yeej txawv kawg nkaus tab sis raws sab dhau thiab. Tus aub no yog tau ob tug ob tug ces yeej tsis rhuav los plos ntag. Ob tug ob tug ib yam, ib yam. No ces muab tso ces xyoo pem thaij ces pom ntshav dhau ces xyoo thaij ces deb deb. Tab tom muab tso ces muab luas yuav faib. Aub raws kauv ces raws tiag tiag twb tau noj tus aub. Txij no muab faib, muab faib pum kiag. Peb yog 14 leeg nkaus na, muab suav los pas. Suav muaj 14 leeg nkaus na. Ib leeg kab ces nyaj lawm ib pluag no. Thov txim ntau ntau na, tsis nco qab thaij thaum peb khaws nqaij kauv lawm. Hais kiag tias tau nqaij kauv ces zoo siab zog muab maj zog na, es twb khaws tas lawm, wb los pais tsev mam nco thaij na tsoom phooj ywg zam txim na. Lwm niaj lwm zaus mam rov qab coj nej tuaj peb mus yos caum mus teb dua. Xub no ces peb tuaj caum li no xwb, lawv ib leeg kho me aiv ces los mus tsev na, kab ces ib leeg ib lus na.